kadagiti agduduma apasamak itibiyat. Mang tadrayaw kan liwliwa kada kayo patganmi adumdumngan. Paglinglingayan kabayatan tin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Na, syunay anak ko. Anya ngay ta in-deliver da. Dakkel mo't a karton. Imported a lotion, lipstick, kan bestida, nanang. Ay nawaw. An-anwam ngay dagita. Sapay dakkel a karton tinakaikargaan na. Anya kumapay ngay, nanang. Ilakok Ano kasta ag negosyo kamutayin anak ko. Wen, nanang. Ipadas ko mamat. Iso na lang tawam mo ti pwistom apang i-displayam. Ilakok iti online, nanang. Ada nga ta gumatag. Adamat siguro, nanang. Malala. Ipadas mulat ta anak ko. Anyat amu tayo ngay. Ang mga nulin niya mga agpaisaw ti agnegosyo. Hello, Mari Shuni? Anya ti masapul mo, Mari Mildred? Nakitak man ti post mo iti Facebook, Mare. Lakom dagi jay, san ka de? Ay, uwin, Mare. New arrival dagijay. Imported, Mare. Agpili ka kit de. Ang mga not na magustuhan. Free delivery, Mare. Adayo nga mintayan ko. Ay na masadutak amagmag na, Mare. Ay, mabalin mo't, Mare. Kasaritak ti kasinsin ko. Taidagas na iti ayan mo no agpasada manan. Ay, kitam ti insen ko aladawan kin ka, Mare. Gatangam ka di daytoy, Mare? Un, Mare. No gatangak day tabistida. Ada ti free lotion kun free lipstick ko, Mare. When, Mare, 1:2. No gumatang ka iti may sa abistida, ada libre na a lotion kan lipstick. No gumatang ka iti dua, di dua a lipstick kan dua a lotion ti free item mo, Mare. Ay, nawaw! Mayata, Mare. Ikanak iti dua abistida, Mare. Tay maroon kan pink, Mare. Large size. Sigurado ka iti large, Mare? Wow, ni pa-deliver mo. Tay free item ko, Mare. Di mo liplipatan, why? Nasaya't may tanagawid ka, Dagaws. Wala lakit din o marabyan ka manay. Win tanakilugan na kadamari, Paula. Nakalibre akmanan, lakay. Nagtugaw ka tagkapita. Sa anak pa yung makakapkape, lakay. Ay, win gayam. In-deliver da ka, dati order ko. Wal, nakangingi na mag. Anya daya. Order ko dahi jay ka ni Mari Shune. Imported dagi jay, lakay. Ay nawa. Aging gagatang ka man ni imported. Di ka agungot takwartak mo tin bayad ko. Sa dido, tinangkikarga amiti order ko, lakay. Aday ti salas. Mabit laang nga raw. Takitaak no ustumot laang ti impa-deliver ti gayam ko. Narigat ti maiskam ita panawan, lakay. Ay, nawaw. Ay, apo, basit mo't gayam to'y bestida. Sumahaw ka man tagitaag. Ay, apo, makita mo't tibilbil ko. Na, kasla large mo nga may ti size na bakal. Kunak, umanay ti large kanyak. Ay nawa. XL ka bakal, san a large? Unay kan? Nas ka na makasaritak ni Mari Shuni. Masapul nga isubli na ti kwarta. Ananwag ngay dagito ya bestida. Kasama nga umanay kanyak. Sapay nakangingina. Saan award iti kwartak? Basol mo lang Apay ngamin arong size ti ginatang mo. Ay, isubli. Tapno saan nasayang ti kwarta. Yawat mo kanyak ti cellphone ko. Taawagak man di kumare. Kumare!
Isublik to yung in-order ko, abistida. Ni, apay ngay mare. Sa magayam ngo manay kanyak. Si kamot din ang ibaga a large tigatangam mare. Inulit ko pa eh. Saan nga rod nga umanay, mare? An-anwag ngay dagitoy. Sapay nakangingina. Di nakpainik kan iti discount ko kat kumare ka. Bastit lang tiganan siya iti ginatang mo mare. Saan nga umanay a na nga. Ay ano kayat mo? Isublim ti bestida. Taso kataklangan iti XL mare. Saanan, mare? Isublim lang ti kwartak. Ay saan ang mabalin mare? Considered as sold daytan. Sa maysa, si kamot din ang ibaga a large ti size agatangam. Ay basta, isublim ti kwartak, ta isublik mat to'y impa-deliver mo. Ibagam iti kaanakam, tao may naalaan dito'y balay. Awan ti wayak amapan mangitulod tita. Ay nawang, daytoy laang tinsubli ni Mari Mildred, nanang? Wine, day talaang matiinjab ti kasinsin mo. Day talaang kanaw ti insuble ti kumarem. Ay nawaw, ayan nga iti lipstick kan lotion. Na, apay, awan di taya. Awan mat nanang. Amangan no inala ti kumarem, ah. Isublik ti buo a kwartana. Ngam kurang mat to isubli na kanyak. Inala na mat dagiti free item. Na mga no dagiti free item na laang ti kaya na. Ay saan ang mabalin nanang? Lugi ak no tilaang free item ti alaan na. Mabit man, tawagak man dadya kumarik. No siyak lang king ka, mapan ka lang ni Jay Balayda. Tapno makapagsarita kayaw itinalapat. Adayumat nga ron ti balayda, nanang. Nalabas mo't day ta Mildred. Talagang awan ti pakawanan na. Bagi na laang ti pampanunutan na. Anak ko, may mayat no personal nga agsarita kayaw. Tapno saan na makapagrason. Maya, lipstick mo, abakay. Amom lakay, waterproof day tao. Sapay nagbangot ti lotion mo. Nagkatangan ka na kita. Ay, wala kay. Ginatang ko ijemol. Madlaw amay ti quality na. Ay, syempre, nalaingak nga agpili kung nakmanan. Ay, amangan kit din no kaya't damanang agatangan tamay sa alusyon lakay. Extra nga min kay. Kasarita ko ni Manang Carla no kaya na. Wan man, isupay mo't nga igatang iti masapsapol dito'y balay. Anyang iti aramidom dito'y balay, Marisyone. Imayak ta kayat ka makasarita, Mari Mildred. Kurang tinsubli, Mari. Buo tinsublik a kwartam, ngam di mo mat insubli dagiti free items. Ay, nawaw. Saan ka di para kanyak dagiti free items, Mare? Nukas na. Pudno ti atap ko. Dagiti laeng free items ti kayat mo. Ay, nawaw! Di mo samot ang muti kaya't asawan ti free item, Mare. Free item mo kuma, no gimatang ka, Mare. Ngam imparefund mo matibuo a kwartam. Kundi ited ka iti free item sa ita, di mo mutla ang gayam ited. Ulitak manan Ada ti free item mo no gumatang ka. Saan basta mait-ited day tamare? Masapul gumatang ka pa itilakok. Awanan na. Inusar kon ti lipstick kan lotion. Di mo mo ngamin inbaga nasapsapa. Dua lipstick kan dua lotion day jay mare. Awanan. Nalukatanan ajay dua, Mare. Anya? No isublik dagiti ken ka, ay sigurado saan akayat dagiti customer mo. Tan nalukatan kat nga ruden. Naksayanan ti kargana. Ti amok kat para kanyak dagiti a free item. Inton sumaruno, lawlawagem ngamin, Mare. Anya? Kumusta ngayon ako? Anya nga tinagsaritaan niyo, ijay kumarem. San mat amakaw? Awat day dya Mildred, nanang. Ingagara na lakit dito na gurder iti wrong size, tapno maala na ti free item. Naglawag, nanang. Free item laeng ti kayat na. Kasano nga ruden nga ita? Awanan na. No ilakok ti bestida nga insublina, masapul nga ilakok itinalakla ka. Tawan matan ti lotion kan lipstick apasurot na kuma. Na,
Nagpuskol mo ti rupa natin nangala iti free item. Ay, awan ti babain na dayjay nanang. Super barat lang aro dun. Mahilig pa iti free item. Free delivery pa iti kayat na. Sapay sakto lang ti lotion ken lipstick nga impaw iti supplier ko. Awanan sobra na. Inton sumarunaw, di mon lakwan day tao, anak ko. Ay talaga asaanan nanang. Ay, logyan na kami. Kumarin pa'y mga raw. Jak amo no nangalaan na iti puskol ti rupa na nanang. Sapay lang kong mata may lakok ti bestida nga insublina. Iti kas na saan adakkel ti lugi. Pudno ka di tinadamag ko, bakit? Ay nawaw, kumplitun mo't alakay. Kunak man no, ginatang mo ijay multi-lipstick in lotion mo. Ah? Mate. Ti kunaday di Teresina, ket free item ka no, tila ako ni Kumarim Shuning. Sino kumamot nga tinakadamagan da? Ni Kumarim Shuning mismo tinangibaga kadagitipada ng aglaklako. Ay, una yan. Agraman day taabanag, imarites na pa'y. No apay ngamin adi mo na isubli dagita, ket in-refund na mo piman ti buo akwartam. Talagang awang pakawanam, bakit? Di ka mabayin iti kastangar aramidan. Lakay, ti kuna ni Marisyon ni kanya kat libre ti lotion kan lipstick. Kukuam kumaday ta free item, no di mo kumainsubli ti bestida ginatang mau. Agpudno ka man kanya, bakit? Inggagaram ka di ti wrong size nga order mo, tapno maalam ta free item. Ah? Lakay. Pangaasim ha, di ka agbalin aman ang gundaway. Super barat ka lang arutang, mahilig ka pa ilang iti libre nga item, ura awang mo ti ginatang mo. Ay na, makonsensya ka mamag. Umay ko i-deliver to yung order mo anatang Mildred. Mano a kilo day tata. 3 kilo na kong. Nay, awan ti free item na tata. Awan na kong. Pinapudno na. Lalakalaang gamay di preso dagiti lakok. Ngam ti preso day di palingkay. Sa may isa, saan ka sing-singiran iti delivery fee no kasta nga umay ko itulod ti order mo dito balayaw. Ay nawaw, nabayagan na gumatgatang ak itinateng. Ngam, awan mo't gayang free item ko. Awan ti free item. Ngam free delivery mo dito'y balayaw. Kun nalakalaang ti presyo. Tata, di lang mabalay na libre ti sang akilaw. Tila ang yung 2 kilo ti bayada. Ay, saan ang mabalin anak ko? Ay, lugi ang matla na. Labanugak pa yan nagrag na. Pagmulaang may deliver ko dito anyo. Tila ang ganan siya yung ate pampanunutin yung mait. No, saan ko agatangin dagitoy, ay awanan ati daduma agumatang kada kayo tata. Amangan no, malungtot laang iti arubayan yung dagitoy. Malagarutag. Iti bulakang ti bayad ti 2 kilo. Tapno makaawid ang matag. Sa dino tinagapuam tata Benny? Iti ayan da Mildred. Deliver ko tinating order na. Apay nga rod akas ta tilangam tata. Kasano mga may. Lalakalaang tilako. Kun free delivery. Dumawat pa iti free item. Amo na nga an anusak ti magbag na. Tapno mailakok ti bunga tinating amulak. Baraton na kapailang mo. No agapit kayo manan iti nateng amula yung. Di kay mangi-deliveran iti ayanda tata. Wag. Anusak lang ti mapan mga sursor di sintro. Iyagyo langan dito'y balay. Tatulungan kayo ang mangilako tata. Kasta at talaga ni Mari Mildred. Super barat kun mahilig iti free item. Kastamat lang tinaramid na kanyak idinapalabas abulan. Iswadya kun kayat alakwan. Malugi lang tinegosyo no kasken kwa na ti customer. Wag nga rod. Di kay madanagan tata. Adalat ta ka di gumatang. Saan lang ani Mildred ti customer tayo. Ado ti choice tayo tata. Sa bagay gusto ka na kong. Ado, te mambalin pangilakwan tayo.
Nay, nagadumot tinday taan nateng anak ko. Lako ni Tata Benny, nanang. Tulungak amang i-dispose iti lako na. Tani, baratan mat ti kumarik ang mahilig iti free item. Ay nawaw, oray ni Benay. Wen nanang, lakayan ni Tata Benny. Ngam kastapay lang ti haramidan na. Awan kaasi na ijay lakay. Free delivery lang arudan. Ay nawaw, talaga nga awan ti pakawanan day ta kumarem. Ay naku nampay, nanang. Jak ammo, no anyamat ti kapanunutan day ja at tao, nanang. Di bale, inton sumaronong, saan min alakwan. Ay wun tapno saan nga agruam. Anusan ti mangibiraw, nagadaw a customer dita. Sa dino ti papanam tatabinay. Iti ayon da sunay na kong mapangkumang kitang no nagatang tinateng ko. No kasta, da kayo gayam ti mang supsuplay tinatangkin marisunay. Tulungan naklang ang mangilakaw na kong. Ayun na tata. Sigurado nga ato ti amuna customer taglaklako mo't iti online. Tapno da kayo abaratang dagiti barat a customer akas kini bakit ko. Kung nga raw, pinapudnunan na kong. Nabibit pa'y ama ibus tinateng alakok no iso ti mangilakaw. Mayat nga rot ano kasta tata. Mabalinan anayunan nyo tinateng nga imulayaw itarubayan nyaw. Ay, manualawas ang tinapalabas ngam awan mutten di Tata Benny. Hapay ni tatabinay. Di mo nga minon mangi-deliver iti lako na. Awanan ta i-online mo't ni kumarim suni tinateng alako ni tatabinay. Anya? Di mo namnamaan. Nga may pay agi-deliver ni tatabinay dito'y balay. Kalpasan tinaramid mo pa ng barat itilako na ide. Ay, pangalaan tang aruden nga itinateng lakay. Sapay nakangingina iti palingkay. Awa na. Di da kan kayat alakwan ka pwede kinabarat mo. Inulit mo kin tatabinay. Tinaramid mo pa ng barat iti kumarim. Talagang awan ti pakawanag. Rugyam mo tagmula. Taknam mong tiriga na. Na, di ka man lang pampanunot si Katuneng? No amom lang aramidit dagi jay tapno makatipid ta. Ay nawa. Makatipid kang agpaisaw. Ngam kasano mo piman ti negosyo ti pada tayo tao. Numaminsan, panunutan tayo mo ti banlog ta. No super barat ka, awan Awan talaga, di da kalakwan. Alawan! Wanan! Ura siyak mat piman, no kaskin ka ti customer ko. Talaga aliklikan ka. Dahito pa, ipadas mo ti mapangadagiti sikat amol, wano grocery store. Makatawar ka nga ta ijay. Makadawat ka nga ta iti free item kadakwada. Alaman bakit? Ay, nawaw! Saan laang kuma at ipagimbagan tayo ti panunutan tayo. Di tay agbalin ang mananggundaway kan managing bubukod. Panunutan tayo mat ti pagsayaatan ti pada tayo at tao. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Jovi Almoite. Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay. Kadagiti agduduma apasamak iti biag. Mang tadrayaw, kan liwliwa, kada kayo patgan mi adumdungan. Paglinglingayan, kabayatan tin kay panagtrabaho, ken panagin inana. Ay, nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sabali manen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Kunaklakit din no agpalpala mati masabat ko. Na kayo matgayam tatahulyaw. Ay nawaw,
Gaputa kasto ti kawis ka, kasta ti bagam. Relax kay lang, tata. Seryoso kay launay mo. Kung kunak lang dayjay, ang angawon kayo lang. Sa kagkatawa kasta. Lakay kayo ngam diyo amo ti maangaw. Sa dino ti papanan nyo aya. Naragsakan. Sensitibo kay launay mo. Wen tadametirik na ang masaktan. Apay nga min seryoso nyo ngay. Ang angaw ko lang dayjay kunak mo. Na, Panawan kay madlaang ay. ay nawaw. Pimbanaw latan na kasta. Awan pa'y magtikunada nga agpasensya. Ang kapay kabagay, stop do ada pambigsam nga agtrabaho iti bangkag mau. Agyaman aklaunay manang usyang. Ada man ti madlaw ko keng ka. Anya day tamadlaw mo manang. Nay, kasla sa balay ta panagis-isem mau. Iti kasta nga itsuraam kaslada ka apam ading kaw. Ay nasalaw ko pa'y laang magabay na dya Bilma. Apay ni Bilma. Mumuti ugali na da dya babae. Pagbalinan lang ang angaw ti amin. Uray saan mo't nakakatkatawa. Anya timbaga na keng kaya. Haglang lang akanaw nagpalpalama. Iti na minsan kuna naman na nakasla kriminal. Ay, uray syakmat. Numasalaw ko di tadalan. Nagsasakit na iti balikas na. Inton kwan, ibaga na nga ang angaw na laang. Isunto pa'y nagpuskul ti subil na. Ngam awan mo't tinangag na kadatayaw. Nakunampay ading kaw. Si kamanan, ti pagsasaritaan dagiti marites dito'y lugar tayo, Vilma Bakay. Di mayat, syakman ang tibida. Ay, nawaw. Bida sasawang dita. Katuan matlakay. Biyag kumanang ti bambantayan da. Inangaw mo kanukay, ni Tata Julio. Dayjay ti makagapo lakay. Apay, anya ti imbagam kan Tata Julio aya. Imbagak laang mat, akas laag palpalamati lang nga na idinasabat ko. Ang agaw ko laang mo dayjay lakay. No. Kun kunak laang mata. Ay na. Panagkunam ka di, kat nasaya ati kas jay nga insawang mo. Ay nawaw, ang angaw ko laang kunak mat. No sensitibo da, ay kaparikot da matan No kasta agawid ka, Nora anak kaw. Wala nang, may saabulan ti live ko. Ay, mayat nga ron ano kasta anak kaw. Ma-enjoy mo ti bakasyon mo dito'y lugar tayaw. Putno launay nanang. Kumusta mo ni Uncle Julio dita? Ay, nasaya at latama ni uncle mo Makumikom mga agmulmola iti kumkumpor may iti bangkag na. No apay ngamin asaan anang asawa ni Uncle Kas mag-itak ka naragsak mo ni uncle mo iti biyag na anak kaw. Saan amabalin apilitan tayo ang mga asawa no di namat kayat. Ay nawaw, sika ka din day tamari Nora. Nagawid ka magaya man. Kauawid ko lang ang idikalman, mare. Una yung tikas tala nga maray. Limok magkamutan. Kas kaladram iti kas tala nga maray. Unay kan, mare. Joke only maray. Umisum kamata. Ang angaw ko laang dayjay maray. Na, saan anasaya at ti ang angaw akasta, mare? Unay kan mare. Di ka maangaw mat. Joke ko laang dayjay kunak mat. Imbagak laang tapno damat pagkakatawaan ta. Nakakatkatawa ayamo dayjay, mare. Alaman, talaga nga awan mo tinagbaliwan dayjay Vilma, nanang. Ay nawaw. Apay matanay bagam tikas ta anak kaw. Nasalaw ko di tadalan itay. Agasam ngay, taibaga nakit din akasla kanudram. Anya? Gaputalimok mga kasjayan ti bagana. Uray isumat. Nagpuskol ti subil na. Ngam awan mo tinangag na kanyak.
Day dapat ipaglaingan day dya tao. Talaga asaan ang makarik na. Panunutan na kumamot nga adarik na tayo ang masaksakitan iti dakas abalikas na. Saan anasayati kas di nga ang angaw? Kastamat laang ti inaramid na kani Uncle Muhulyo di na minsan ka. Padasan na nga ulitin ti kas di pa nagsasauna. Talaga ang makangagmat kanya. Pagyamanan na tanatagpulak ti bagi kitay. No saan? Ang mga nunadanog ko tinapuskol asubil na. Naibusan ti asukar bakit? Si kaman mo ti mapan gumatan? Mabit lang, tagpalusak pa eh. Ay, nawaw. Apay ang masapol nga agpilis ka pailaang. When tama nga no ada masalaw ko di tadalan. Diyak kaya ti aglang lang nga anya no bilang man. Gumatang kalaeng ngamin. Di mo man ibaga ang makiinnangaw ka manin no adda ti masalaw mo di tadalan. Dipindi la tala kay. Ay, kasano no makatumpong ka itikaskan ka? Awan ang mga numakaraman ka di na oras. Relax lang ka dila kay. Saan na mapasamak dayta? Ay nawaw. Rumarak labiit nanang. Sa dino ti papanam no anak ko. Itayan ni Uncle Julio nanang. Mapan ko la itulod ti pasarabok para kan kuana. Pakialam mo ilagan to'y basit ama ta itad mo ka ni Uncle Mau. Naibagla nga damo ramanan na. Day talaang ti ipaw ito nanang. Wan. Alam mo ti nga ruden tagrubwata kon. Amangan no agtudo inton malam. Ay nawaw. Si kamanan? Apay, anya kumaitakan ka. No siyak manin tinasalaw mo dito'y dalan, Awan matkit day. Anya tinakakatkatawa aya. Awan baray. Kaya't ko lang matyak katawa. Kas kala agbala mo. Si Kangay, kas kaladram, hindi kas talangam. No makapagsao ka, kunamlan asino ka. Kita man matasubil mo, nakapuspos ko launay. Asinaw tinapuskol ti subil na. Ulitan man timbagam. Sika, nakapuspos ko tasubil mo. Di ta ka manlangan, subilan. Di naktaltalikodan no kasarsarita ka. Anay ko, ibatang tibuokan badok. Ay, nawaw! Ulitan man ta imbagam itay. Subilan ko ng kanya, ha? Ang angaw ko laing day mare. Si kaki di mo. Di ka mo maangaw mo. Kas tagayam, daytoy ti parakin ka. Anay ko, pwede dinalog mo ti subil ka. Ala, iguyod mo pa'y tibuok kan badok. Si kalaang ayati kabaulan na ti makiin nangaw. Nay, apay akasta tilagang maimbay ka anakan. Nasalaw ko ni Mari Vilma di tadalan itay, uncle. Kahit Dandani nagpinungot kami, Kasano? Sa bali ti katawa na idinasalaw ko di tadalan. Idi inangaw ko mat, nga imbagak anapuskol ti sobil na. Nakaungat ti loko. isumit lagaya magasta ti buok mo When ata inguyod nak uncle, angam natamaan matkit di ati napuskol asubil na. Isu akwits kamin. Ay, diyak ko makanunungan ti kasta nga inaramid mo. Agam, di ka mababalaw. Kaputan ni Vilma mo't gayam tinakaapam. Amok no anya ti ugali na jay ababae. Pagbalinan na nga ang angaw amin, nairuwam amang personal, banag at pakarurudak lang unay, uncle. Ay, uray asinaw, kat marunod iti kastya nga ramid na. Uray ibaga na pa'y nga ang angaw na laang. Ay, di na panunutan, nga damat tirik na tayaw ang masaktan. Nay, hagdardara mo't nasubil mo ba kay? Ayop din dyan, Nora lakay. Ay, nawaw. Anyat na pasama kaya? Inbaon ka lang agimatang, agawid ka na kasta tilangam. Basol din dyan, Nora lakay. Ang mga inangaw mo manin ngamin. Saan mo?
Agkat katawa lang mat. Isumot lagayam Asino nga min ayatin ang ibaga nga agkatawa ka iti sangwanan na. Agraraman kiti da siya babae Nududwa kayo laeng, talaga panunutin na nga iso tikat katawaan. Kita man, talagpos ko lasubil mo. Limtagan. Singir to da siya babae. Sana nasaya tikas to ngay naramid na kanyak. Anay ko, tisubil ko. Nagsakit matanukas na agsawak. Pag nakmam day ta nga inaramid dakin ka. Taang angaw ngamin, ti paglaingam. Agdindi na magmag dito'y lugar tayo tinaramid mo ka ni Vilma, Nora anak ko. Subilan ko na yung kidi ananang. Subilan? Uy, di na bagay ti Vilma anagan na. Subilan ko na tay latan. Ngamin, napuskol mo ti subil na. Si Kaki, di mo tanak ko. Puno mo nanang. Apay, isulaang ayat ti kabailan na amangangaw itipada na atao. Tapno ang muna mo't atirik na nanang. Wan man ngam. Agasam man ta subilan, anak ko. Isumot ti may bagay kun kwa na. Insensitive la unay da ya tao. Ang angaw lang ka no. Ng personalan na mga tao. Agulimag kaan si Kapitong. Amasan pa'y anak ka-recover ti subil ko iti naramid ni Nora. Nagadupay laang mata sa dita. Napatig nga raw, ti bagakan ka. Ay katibagam latan Subilan mo't gayam ti birngas mo ita. Anya? No abay nga minapagbalinam nga ang angaw, uray dagiti sensitibo awanag makitam da ita, si kamutan ti personalinda. Amam, ti kunada nga ang angaw lakay. Amo ka. Ngam saan met ngamin anasaya at no amin abanag, kat pagbalinam nga ang angaw. Kita ta subil mo alimtag. Subiyak to na dyan, Nora. Urayon na lang agimbag ti subil ka. Sos, limtag lang arudan ta subil mo, natangsit ka pa'y laang agsasaw. Agpakumbaba ka, mate. Bueno, kaya't mo, makarkaro pa'y dayta. Kumusta tilakad mo nanang? Ay, nasaya at mat anak ka. Napirmaan na ti application ka. Ay, wang gayam. Nasalaw ko ni Vilma di tadalan itay. Kat anya man ang timbaga na kada kayo. Ang mga inangaw na kayo man hindi di babae. Saan ba't de anak ka? Itikas di akasasaan na. Amaw ka marigatan nga agsaaw. Grabe magayam pi man tinapasamak iti subil na anak ko. Uray lalimtag. Deserve na day tananang. Nasaya at matla ang akasta tinapasamak tapno aguli makman. Amagan no mabayag pa'y sakbay nga gimbag day jay. Parikot na matanday ta ananang. Day tatiganaban ti mahilig amang personal itipada na tao. Namin anasalaw ko ni Vilma di tadalan, ngam awanan ti mangag ko adakas abalikas na. Sana kas ide. Wen tasan pa'y naimbagan ti subil na. At damit gayam ti mayat nga epekto ti inaramid ti ka nakakenkwana. Uray kuskusilapan nak, numasalaw ko di tadalan, okay laeng. At least, awan tinasakita bali ka sa mangag ko. Awanan na ti maramidan na. Nasakit siguro ti subil na no ipilit na nga agsaaw. Iso akasta, agul ulimak malatan. Ay, ka mo ni kararag ko nga ta, amaimbagan, wano uray sa anan, tapno agul uli maklaangan. Natal na ngamin ti barangay ita, akasta tinapasama kiti subil na kahit. Ay, nawaw, kusilap kamat ako silap dita. Anya kartaramidag.
kita man ti subil ka. Saan pa yan naimbagan? Nagsakit no kasta nga agsawag. Pasaginan nakpailaang mat asubilan di ta tirsina. Ita, amo mo tirik na timang angaw. Nang runa pa'y no personalan. Among bakit? Saan nga minanasaya at nga angawin akanayon dagiti kalugaran tayo? Agalimok kan! Na, tagko sila pailaan. Dito ako manlaon. Ne. Ay nawaw, pinanawan na klata na kasta. Hoy! Kita ang bakit? Di mo una itagko silap. Amangan mo't no tamatam ti sumaruno amablakayan. No takinatangsid mo pailaan, ti ipakpakat mo. Ay nawaw! Di tayo kumalabsan ti agsao. Saan nga amin abanag kat pagang angawan tayo. Nang runa no daytoy kat personal matan abanag. Panunutan tayo kumang at matrik na ti pada tayo a tao. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Iniurnos para iti-script ni Miss Shawi. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Kadagiti agduduma apasamak iti biag. Mang tadrayaw, kan liwliwa, kada kayo patganmi adumdumngag. Paglinglingayan, kabayatan tiin kay panagtrabaho, ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdangdangag, kaya't kulaang nga ipakaamo, nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Una yan ti kastoy ang nagbalinan ti balayo, nanang. No daduma, di mimot nga minon maasikaso kung tatangyaw. Anya nga iti si Dayo? Saan kami pa'y anak kalutaw, anak kaw? No kasta, saan kay pa'y anangan? Saan pa'y nga road? Adamo ki didilata dita Kat no alas 12 iti malam. Di mimot marik na tibisin may. Madamdaman to Ay na talaga akasapulan yung tibabaunan, nanang. Saan, isupay kit di da itagastos. Tapno adda agluto iti kaninyo, agdalos ken aglaba, kasaritak ni Manong Durong. Dakkel kit di ati sweldo na iti abroad. Kabailan na timang sweldo iti babaunin para kada kayo. Na, kunak man umakan ken masida ti alame di ayan dananang kentatan. Awan mo't nga rod tinagluto, dilata mo't ti adda ijay. Ay nawaw, anyang orti si danta. Ano sampay ti dilata Ay, adday bagakan ka. Anya reta, Adda na panunot ko apagkwartaan. Ibagakan Manong Durong, tamangala iti katulong para kadananang kantatang. kasano nga ro da pagkwartaan da ita? Sigurado asyak ti pangipawitan ni Manong iti sweldo ti katulong. No adda, di makibingay ta. Ayuban ngagpaiso. Mayat da ita na panunot mo bakit? At dawat binulan ta ano kasta lang. Nang runa kat manulaangan ti ipaupaw it ni Manong nga allowance dananang kantatang. Awan matan ti makupit kunukwa. Hello, Manong Duro. Anak ka ni masapul mo, ading ka Panagkunak kat masapul amang tangdan ka iti kadwa dananang kantatang iti balay. Bakit kan lakay dan? Sa anak mo't amabalin, taam mo mo't nga ado ti pakakumikuman mi kan lakay ko. Sapay nasuro ka atawan ti mauray sakbaya malpas ti kontrata. Kasaritak ni Auntie Selma. Sigurado nga addaam muna amabalin at tangdanan. O sige, kasaritam to nga ron ni Auntie Selma. Ibagam to kanyak no kasano. Kasaritak ni Auntie, ngam si kati makaam mo iti ipasweldo tayo Naimbagan ka, tawan pa'y mo ti pamilyam apaggastusam.
Anya nga itimbaga ni Manong, Jaris bakit? Imanugot ka rin? Kapilitan Manong nga itinagsaritaan niyo asweldo ti babaw ng tananang kantatang. Dayta ti dimi pa'y napagsaritaan. Ni Manong to ti mangibaga no Manong. Sinaludsod mo kung mga minitay tapno amutan no mano ti makupit ta. Siyempre, dakkel mo't ano ko Nas ka na maamanta. Iti kasta, amutan no mano ti gunggunata. Di ka madanagan lakay. No may papan iti kakastabanag. Galante ni Manong Duro. Tadakkel ti sweldo na iji abroad. Kinawan pa'y pamilya na asuportaran na. Ay, sabagay. Husto ka iti dayta na ibagang bakit. Busy ka di, Auntie Selma? Ay wow, sika magayam day ta Janes ka na kan makapagkigtok ka mate. Agtugaw ka. Anya ti masapul mo Kastoy ngamin, Auntie. Agsapsapol kami ken Manong Duro ti makadwadana ng kentatang. Tapno adda ko mati agluto, aglaba ken agdalos. Amangan no adda ti amamuyo, Auntie. Amangan no adda ti mairekomendayo. Ay kasi kalatang aminan na. Saan amabalin? Taado ti pakakumkumikuman mikin nilakay ko. Ibagayo ko man no adda ti amamuyo. Adda ni Nemia ka ruba may. No saan pa yan nakabirok iti pagtrabahuan na Mabalin ka di makasarita, Auntie? Awan di ta balay da ita. Nagpasintro itay. Kasaritak taw into nagawid. Sige, Auntie. Awagan naktungarod no kasano Auntie. Tapno amok ti ibagakin Manong. Stay inti ka sa pulan niya. Wen, siyak ti makamaw. Awagan kan tulaang nga inuan niya ti bagana. Nalpas ka din ti ar-aramidam ni miyanak kaong. Nalpasan anana. Ada ka di paramid yaw. Sa ludsod kumano awampay na biro ka mapagtrabawam. Agsapsapol nga binti ka anakak iti tangdaanan da kahit. Anya nga trabaho day tanana. Ay kasi iti sigod na trabaho Kasapulan da ka no ti aglotaw, aglaba, ken agdalaws para ka iti dadakil da. Manungay ti binulan nana. Jack ab mo Hanggang no bilang laang mayat ka kaday. Ano mayat ti sweldo nana. Apay kit din asaan. Maawagak nga ron ti kanakak. Sa ludsudak no mano ti sweldo. Ibagak tukang ka. Sige nana, sa ludsudan nyo matlangan no kaano amang rugiak tapno mo. Mayat ni Nemya Manong. Kinasarita ni Auntie Selma. Kaano amang rugay? Sa ludsudak kanupay ano mano ti binulan tapno muna Manong. Sige. 15,000 ti makabulan. Di balet, day tala agluto, aglaba, ken agdalos ti aramiden na. Saan mo ta bedridden dananang ken tatang? O sige, ibagakan ko na Manong. Ibagak matlaang amang rugiinton umay abulan. Okay. Si kamutan ti makaam mo. Si kanto ti pangipaw itag iti sweldo na. Ta si kanton ti makaam mo amang tadken kwa na, ha? Okay Manong, agyaman akmanan. 7,000 kanulang mati ka ba ilanda ni miyanak kaong. Okay lang kadikan ka. Ay, okay lang nana. Mayatan atay ta 7,000. Sigurado ka. Wow nana. Maanusan Ang mga numapanto titawan kat na yunan to ni Manong Duro. Ay, wala. Ibagak to no, agkita kami man na diti ka nakak. Magruki ka nga rudan to no may alawas. Awan ti parikot nana. Saan mat unay nga dayo ti balay da? Mabalin ko ti sumarungkar dito'y balay no mailiwak ka ni nanang ko. Ay, wala. Napigsa pa'y magkidi ni Mari Cecil. Siya may siya, ada akmat aka istorya na. Si kagayam, tinalada akatulungan mi dito'y balay. Ay, una na. Siyak nga raw. Ala, tulungan kan ngagdalaws. Ay, saan nana? Agi na kay kitday tapno saan kaya mabanawg. Ay, ni tata, saan ka di pa yan nakarieng? Saan pa'y?
Aldawon no makariing dayjay. Ha? Kasanungay ang mamigat kayo? Depende ano anya nga oras amarik nami tibisin may. Ay nawaw, sana mabalinti kas tanana. Amangan no dayta ti pakaalaan nyo iti sakit yaw. Nairwamon ti bagi may. Itatad na ako nababaunan yaw. Mamitlaw iti may sal daw amangan kayaw. At dapay merienda yaw. Sayang dagiti groceries adiyo inlutluto. Nag-expire ti daduma. Si Mang Putput gaya man timpaw iti Manong Duraw. Wen. Ayan nga tibingay ko. Ay nawaw, makauray ka kadimat Andro. Pag inanaanak pa'y mat na. Pasensyakan pa kayo. Excited ak namin unay. Isaksak mo man kit di ti electric fan. Nakapudpudot launay mat. Uwan ba kayo? Mabit lang tayo saksak ko. Sige, rugyam nga rudan tagbilang. Nakasapulak mo itong tibingay ko. Kumusta kayo matan dito'y nanang? Nasaya at latta mo tanakaw. Nadalos ti paraangan ha. Wan tadda ni Nimya. Imaya, taumay kayo sa rungkaran. Inyag kumatlaang ti abastuyo kan alawansyo. Agraman sweldo ni Nemya itaabulan. Itad kumatlaangan. Nimya, umay ka pa'y. Apay ka din, nana. Adda ni Janice, iyag na ti sweldong para itaabulan. Nay, nagsapa mo ti sweldok para itabulan manang Janice. Wan taimpaw itmat ni Manong Duro ang nasapsapa. Aha. At ti sweldom. Ano sampaywan? Ay, okay lang manang. Manayunan to siguro no kwa. Makitan to ano anya ti ibaga ni Manong. Naimbag man, tanalagip mo ti si Marungkar, Selma Kasinsen. Ay, wala ta kailiw kayo nga ben kasinsen. Ay, kumusta mo tinti ka sa sadyo dito eh? Nasaya at latamot, nang runa idiadda ni Nimya. Nasaya at mga no kasta. Kumusta ba iti trabaho ni Nemya? No may papan iti day taabanag, awan ti maibagak, tatalagamot piman ang naanos ni Nimya. Saan nga agtugaw, aging gaadi na maaramid amin, ti maaramid dito'y balay. Nidurungay, imawag ka di ka na kayaw. Wan, imawag idi imay ni Janice. Awan mo't nga min cellphone may. Makasarita mila ang nukastang adda ni Janice dito'y balay. Kano saan abisi ni Manong na. Nuwapay mga bina, adi kay gumatang iti cellphone niyaw. Di mi malaang amaw. Amangan ki di no maperde. Mabalin mo't amaadal. Kano-kano nga iti panagawid ni Duraw. Adda kanupay nasurok ang makatawon anabati iti kontrata na kasinsain. Di, matungpal na ti arapap na negosyo dito'y lugar tayaw. Ah. Ay, asawa ki di kuma at ibirukan na kasinsin. Ay, wan nga agpaisaw. Manuti tawan na. Ngam, awan pa'y asawa na. Ay nawaw, nagmayatan ti kastoy abiyag. Talaga naimbag ko namtada ni Manong Duro. Ang kaano kanong agawid ni Manong? Nasurok ka no pa'y ang makatawan. O di nasurok ang makatawan laangan na makalibrita. Awan ton ti pangalaan tay ti kwarta no agawid ni Manong mo. Agpanunot tamanan itiwagas. Di talaang ayak. Sa bagay, nalaing kamot kit ding agpanuno. No kwarta ti saritaan. Talagaan nalaingak amang ipamuspusan. Hello! Kumusta kayo, Nanti Selma? Ay, nasaya at latakanakan. Ay, sika nga'y. Kumusta ka matandi tabalasyo tao? Kasi ti Apo, nasaya at tama Nanti. Nanangay, kumusta damat nga tan? Ay, nasaya at da. Nang runa pa'y katadda ni Nemya kadwada. Naimbag ko na ma.
Tauray 7,000 lang ti binulan ni Nemia ke maanusan na ti trabaho. 7,000? Husto ka di tinangang ko, ante? Wine, isumatit ti kabsat mo aswildo na. Ay nawaw, 15,000 ti budget ko, ante. Ah, nukas ta. Kupkupitan nga ron ti kabsat mo ti naduma. Anya ti masapol mo, Manong Duro? Nagloko kan, Janice. Apay mo tadi mo ito ti usto sweldo ni Nemia. Masapsapan to pa yung agsusweldo. Masapsapa, ngam 7,000 lang ka no matititid mo. Ha? Adamot ititid ko a budget para kada kayo. Apay mo't pima, nakisayan nyo ti sweldo di tao. Amoy mo, narigat mo't lang di trabaho na. Kwa ngamin, Manong. Di ka mo't gayang mapagtalkan no kwarta ti saritaan. Agraman sweldo ti babaunan, pagintirisang pa lang. Manipunita, ni Auntie Selma ti pangibaw ita kiti sweldo ni Nemya. Agraman allowance na nanang. Ha? Kwa Manong, ang palawagan. Manong! Manong! Ay, inidop nan ti cellphone na. Nakaungitin ni Manong kanyak lakay. Anyang rot karamidon ta kay? Awanin saan datan apagtalkan ni Manong? Di awanan, ti pangalan tayo ti kwarta ta. Awanin O sino nga ta tinangidanon ken kwa na? Dayta ti jak amo, ngam adda kada na miyakin Auntie Selma. Awan mo't cellphone dananang kantatang. Ayun na yun. Manulang tinaramanan ta. Naduktalan dakit din nadagaws. Kasano nga rudan dayta? Masapol manan ang makipurdiya ta. Jakon kayat ti mangloko ken Manong. Nang runa pa'y itata naduktalan na ti sekreto ta. Dakas ta ken kwa na ita. Ang mga nudi na tamutin ipawitan iti kwarta. Apay nga na pinaginteresan niyo ati sweldo ni Nemia. Pang-asim, Auntie Selma, di mo ko maibagbaga kadanan ng kantatang. Sigurado ang maong tanak. Amuda na. Anya? Imawag ni Manong Mau edi adaki si balayaw. Kinasarita na dagiti dadakkelyaw. Ay, nawang. Sekreto lang ang kumaday jay, Auntie. No apay mga minakas jay ti naramid yu iti asawam. Adala nga ruden ipaw-paw it ni Manong mo kada kayaw. Ulbudan yu payakas ta. Di kay makuntintaw no anya ti adda. Awanan, Auntie. Saanan amang ipawit ni Manong kada kami? No da kayo lang ta kuman ti mga sikasaw kada giti dadakkelyaw. Di da kayo kumati mga la iti sweldo ni Nemia. Ngam saan magtakasadot yaw. Ti kunam ket adaw ti pakakumikuman yaw. Ngam inuulbod magayam. Sana nasaya ti kastagalan yaw iti asawam. Agtrabaho kayaw no diyo kaya ti agbisain. Sana day talamang namnama kayaw iti libray. Ay, nawaw! Kwarta man wino saan ti saritaan, agbalin ka kuma a mapagtalkan. Makontento ka no anya ti kabaalanda nga itadken ka. Di ka agbalin nga ulbud ken rupat kwarta. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.